usikhumbuzo into kaMazoba ucwanile uSibewu ngiphuma eMdantsane, the second largest township. I'm not sure ngoba eseyiyona inzalelwane yani inzalelwane yalapha eMdantsane. Ndiphuma kwikhaya enothi xa ndibalula it's in different phases or forms. Ndiphuma kwikhaya le-activists, yebo, ndiphuma kwikhaya le-musicians, yes, ndiphuma kwi-Christian family, a family of politicians as well. The biggest challenge I faced, wow, zininzi challenges endizifeyisayo, but the biggest one is to break this chain. One, i-choral fraternity uyayibona ayina direction, ayina structure. Ndithi xa ndithetha phandle ngelizwi elikhathazekileyo ndithi ezi structures nizibonayo, they are just there by a word of mouth. That's my biggest challenge, because awukwazi ukuba neqhubela phambili, awukwazi ukuthi reach out kwabanye kwezinye musicians ziboniswe another beautiful word about umculo wethu. See, they are like gatekeepers, and xa uzama ukuthi ubize i-workshops so that uba empowerishe abantu bechoral ukuthi this is where we are today, you find ukuthi all those means there are people who get ezinto bazi-hijack. Ndathi ndawufika eFort Hare ndazixelela ukuthi I want to focus on learning the African music, yabo, so that ndingaqabane ku-one band, yabo, ndikhaba ngenyawo elinye. So unyanisile, yabo, unyanisile, but ke mna i-improvement endiyibonayo is more on the African music side, yabo. Mhlawumbi ke nakanto bekhuleni uzive into yoba hayi man, the African, ufuna uba proud, you understand, I'm an African and I have to decolonize myself, yabo. So that unyanisile xa esithi nyani ke, yabo, i-Western music, because now I'm classically trained isikakhulu, and abantu abandibene nabo mostly were white people, yeah. Sikhule kakhulu sonke, unyanisile manje, sikhule ngomhlobo wami ekhuleni phaa nasecaweni, nokuculisa kwethu sasikunye, yabo, sicusa i-home defender. So iyandazi le ndoda. Ndiyabulela manje ngale message, you know, xa usenza umsebenzi you might never know uba ujongwe kweliphi icala, yabo. Loo nto andisike ndanovalo, ayo tribute yam, no, God forbid, ayo tribute yam. Kutheni mna ndim ofanele ubana upheya i-tribute, yabo, kubantu who have made the person, the musician I am. Abantu besendibakhankanyile abanye, Mr. Sqwebu. That man, I don't think we understand, yabo. I'm sure ke mhlawumbi ke unithi bakhabe kwapha. I don't think he understand the impact that he did in me. Mhlawumbi uyenzile ebantwini abaninzi, but apha kum waba nochatha. I was so fortunate to meet him and andibeke esikolweni, you understand, because when I got the education I thought better. Hence I said to myself, and I have this philosophy that education makes you think better. Noba usuka kwi-background enjani, but once you be educated, you are even able to create your own income streams, you understand. You are even be able to be independent, yabo. Siyafana sikhale nje ke government sithi, but we have to do it
ourselves, you understand? So the impact I don't think I would be this far, because I never thought I know that you feel like go university because of my background, you understand? I know the twin because in their years, you understand? And that time I had a single parent, so I never thought that I would be able to make me and be at school. So Mr. Squapo, what after all these people, all these musicians have plowed the seed, unleashed the talent in me, wafika yena wayisilisha eyedwa, you understand? He might not notice that, but that form wanika yona kwanika 40, that meant a lot to me, you understand? I think I owe him too much. The choral musicians zonke masiwumamele umculo, masiyeke le nto yokuthi kudala siwamamela lamaculo, because i-reason yoba kumamele umculo, it's not only to entice the ear, but to ensure that the soul gets its food. Yeah. So, and okwesibili, umculo xa umamela akufani naxa uwenza ucula. Abantu mababuyele ezikwayareni siyabadinga, because sikhona izinto othi xa uzenza uqonda ibifuna abantu abathile lento, and kaloku abantu they have a much impact kuthi thina singo-conductor. Angabe umuntu yena wayishiya ikwayari yam for mhlawumbi 5 years from now, yabo, ufumanisa uba une-5 years wayishiya ikwayari yam, but they may never understand the impact, yabo, and the bond that we shared. So mababuyele abantu emculweni, ndiyabakhuthaza, yabo, ukwenza into yobana sizoba nayo i-content esimane siyi-creator for Offace FM Umhlobo Wenene. By that we are ensuring ukuthi umculo lasts instead of bakuthiwe ufile. Ngaloo mazwi bethuna likhona ithemba, we always have that hope. Let's always have that hope ukuthi izinto zizakwenzeka. We just need people's support kuyo yonke le nto. Enkosini bethuna ndiyabulela ngoba lapha nami ndizive ndingumuntu, you know, it's rare to have such a conversation. To me it feels like a tribute, because at least I had a chance ubanake ndibulela abantu who have made an impact kum, nani ndenze sure ukuthi nami what you guys doing, you understand? It's so much significance ukuthi sayimamela akho mini ukuthi it's only last week that I could not listen, because that after ndive uba okay inengxaki ndakhawuleza ndawutsho kwi-rehearsal ye-jazz, so I could not listen up to iphele. Enkosini.